i addoli'r arglwydd hefo'n gilydd, i sylweddoli Duw mor rhyfeddol yn ei ras a'i gariad sydd gynnon ni, a sut mae o yn siarad hefo ni trwy i air sanctaidd. Da ni'n mynd i edrych ar y cyhoeddiadau'n sydyn cyn mynd dim pellach. Felly heno, mi fyddwn ni yn edrych ar gredo Nicea am 6:00 trwodd yn stafell ag ar Zoom. Felly, os ydych chi heb cael cyfle, googlwch credo Nicea, neu Nicene Creed yn Saesneg. A wedyn, mi fyddwn ni'n trafod pam bo hynny'n bwysig i ni rwan, bod ti wedi cael ei chreu 1700 o flynyddoedd yn ôl i Lenni. Ond hefyd, darllenwch Ioan rhan gynta, Efengil Ioan, y benod gynta, os allwch chi. Nos Ferchar, mi fyddwn ni yn cael cyfarwyddi eto yma, a wedyn dydd nesa, bydd na ddim ysgol Sul i'r plant cynradd, achos mi fydd na oedfa pob oed yma, gwasanaeth pob oed am 10, ond mae yna, dwi'n meddwl, ysgol Sul i'r criw uwchradd cyn y gwasanaeth. A wedyn mi fydd gennym ni gyfarfod nos Sul nesa hefyd. Dwi'n meddwl bod mae'n teimlo'n ysgafn, felly mae'n gwneud i fi feddwl efallai bod fi wedi anghofio rhywbeth. Ond os yna neb ohonoch chi'n codi llaw i atgoffa fi bod yna unrhyw beth gwahanol. Felly dwi'n cymryd bod ni'n iawn. O'n i'n sôn bod ni'n mynd i fod yn edrych ar gredo Nicea heno, a mae credo Nicea yn datgan pwy ydy y Duw yr ydyn ni'n ei addoli. Be sydd yn wir amdano fo, a pwy ydy i fab o Iesu Grist. Ac o'n i yn sôn bod fi wedi gofyn i ni ddarllen penod gynta, neu hanner cynta, penod gynta Efengil Ioan. Ac yn fanno, da ni'n clywed y geiriau cyfarwydd yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw, daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ac yna chydig adnodau'n ddiweddarach. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Welsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. A dyna beth i canolbwynt yn ffydd ni fel Cristnogion ynddo. Bod y Duw tragwyddol, y Duw sydd wedi creu pob peth, wedi dod yn un ohono ni yn ei fab ail berson y Drindod. Y mab tragwyddol wedi gwisgo cnawd. Mwyn i ni brofi gras, mwyn i ni gael bywyd newydd wrth gredu yno fo a cael yn hachub i ddod yn blant i Dduw. A da ni'n mynd i fod yn meddwl am hynny a sut mae o'n gweithio i ffordd trwy wahanol agweddau o'n bywyd ni trwy'r gwasanaeth bore yma. A da ni'n mynd i wneud hynny yn canu am y gair sydd o'r dechreuad gyda'r tad cyn bod y byd. Ond cyn i ni gychwyn y canu, da ni'n mynd i weddio efo'n gilydd. Dwch ni droi at Dduw. Arglwydd, da ni yn dy glodfori di yn diolch am y cyfle newydd hwn i ddod i blygu yn cydnabod mai ti yn unig sydd Dduw. Ti di'r un da ni'n gallu ymddiried yn hynny'n yn llwyr iddo fo, yr un sydd trwy dy fab wedi dod i'n hachub ni, trwy farw ar y groes, trwy goncro marwolaeth delio a'n pechod ni, a sicrhau bod uffern ddim yn gallu dal gafal ar y bobl yr wyt ti wedi prynu a gwaed danwyl fab. Da ni'n gofyn felly byddi di trwy ysbryd glân yn arwain, yn bywhau, arglwydd yn helpu ni, be bynnag sy'n digwydd yn bywydau ni ar hyn o bryd. Da ni'n gofyn y byddi di'n yn helpu ni i allu rhoi yn hynny'n yn llwyr i ti. Yn gallu arglwydd dyheu am i ti siarad yn rymus hefo ni y bore yma. Felly arglwydd, gweithia'n rymus yn plith ni, da ni'n gofyn, ac yn gwneud hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dwch ni godi felly i ganu ti yw'r gair oedd o'r dechreuad gyda'r tad cyn bod y byd, roes dy ser ar holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Amen.
adnewyddu yn calon ni. Mae'r darlleniad o 1 Brenhinoedd 12 adnod 25 i 33. Jeroboam yn gwneud 2 darw aur. Dyma Jeroboam yn adeiladu Caer Sychem yn y bryniau yn Effraim a mynd i fyw yno. Ond wedyn, dyma'n adeiladu Peniwel a symud yno. Roedd Jeroboam yn ofni y byddai'r frenhiniaeth yn mynd yn ôl i deulu Dafydd. Roedd yn ofni petai'r pobl yn mynd i aberthu yn heml yr arglwydd yn Jerusalem, y byddan nhw'n cael eu denu yn ôl at ei hen feistr, Rehoboam, brenin Juda, ac y byddai ei hun yn cael ei ladd ganddyn nhw. Ar ôl trafod gyda'i gynghorwyr, dyma'n gwneud 2 darw ifanc o aur a dweud wrth y bobl, mae'n ormod o drafferth i chi fynd i fyny i Jerusalem i addoli o Israel. Dyma'r diwiau ddaeth â chi allan o wlad yr Aifft. A dyma'n gosod 1 tarw aur yn Bethel a'r llall yn Dan. Gwnaeth i Israel bechu yn ofnadwy. Aeth y bobl ac un ohonyn nhw mewn prosesiwn yr holl ffordd i Dan. Ei codi. Ar y 15fed diwrnod o'r 8fed mis, dyddiad roedd wedi ei ddewis o'i ben a'i bastwn ei hun, dyma Jeroboam yn aberthu anifeiliaid ar yr allor wnaeth yn Bethel. Roedd wedi sefydlu gwyl i bobl Israel,
ac wedi mynd i fyny ei hun at yr allor i losgi ar ogl darth. Diolch yn fawr iawn, Nerys. Fyddwn ni'n edrych ar y rhan yna o'r Beibl yn nes ymlaen i weld be'n union sgan fo i ddeud a pa wersi sy'n yna i ni. Ond blant, ydych chi eisiau dod ymlaen i ddechrau, i mi gael sgwrs bach efo chi? Sut ydych chi? Ydych chi yn? Wedi blino? Na? Da iawn chdi. Mae gen i gwestiwn hawdd i chi ddechrau, iawn? Ydych chi yn gwybod am bobl enwog? Iawn, dwi eisiau chi enwi pobl enwog i fi wan, iawn? Cynnan. Gareth Bale, mae o'n enwog, yndi? Cio? Llais mawr? Ows Gwynedd, yndi? Lla llai o bobl yn gwybod amdano fo, ond os ti'n licio cerddoriaeth yng Nghymru, mae o'n enwog, yndi? Lleici? Dafydd Iwan. Nathon ni glywed gan Lleici bod Dafydd Iwan yn mynd i ymddeol eto. Donald Trump. Ia, cynnan. Pwy? Ronaldo. Ia, reit. Cyn i ni fynd i gael mwy... Daniel, sgyn ti? Messi. Ia. Cyn i ni gael mwy o bobl, de? Ydy'r bobl enwog yna da chi gyd di enwi yn bobl dda neu bobl drwg? Oce. Oce. Donald Trump. Ddim, oce. Be am... Felly, da ni wedi cael pobl enwog. Be am pobl enwog o'r Beibl? Pwy di'r bobl enwog o'r Beibl? Elain. Iesu, yr enwocar pwysica. Ie. Duw. Pedr. Ysbryd Glân, da iawn. Ioan. Igi. Iesu. Gysyn? Ella Daniel. Ie. Dwi'n mynd i ddangos llun i chi, iawn. Llun nesaf ar y sgrin. Pwy di'r bobl enwog yma o'r Beibl? Pwy dyn nhw? Pwy di'r boi talu gychwyn ni? Goliath. A pwy di'r boi bach? Dafydd. Dyn nhw'n enwog? Yndyn? Ydyn nhw dda neu drwg? Pwy sy'n? Dafydd yn dda? Goliath yn drwg. Pan da chi'n meddwl am yr holl bobl yna, rhai ohonyn nhw wnaethoch chi enwi o'r Beibl, a mae yna gannoedd os nad, mae'n siŵr bod yna filoedd does, o bobl wahanol mae'r Beibl yn sôn amdanyn nhw. Ydyn nhw i gyd yn dda? Na? Os o lot o bobl ddrwg yn y Beibl? Felly be da ni fod i wneud pan da ni'n darllen am bobl ddrwg yn y Beibl? Chos be fyddwn ni yn gwrando arno fo, neu y darlleniad da ni newydd gael a'r bregath fyddwn ni'n gwrando arno fo, yn sôn am frenin, nid brenin da yn gwneud be mi o fod i wneud, ond brenin yn gwneud pethau di o ddim fod i wneud. A dim ond un esiampl, Jeroboam oedd enw boi ni heddiw, ond mae'r Beibl yn llawn ohono fo, felly be da ni fod i wneud? Efo pobl yn gwneud pethau dyn nhw ddim fod i yn y Beibl. Ydych chi'n gwneud pethau dych chi ddim fod i weithiau? Ydych chi? Da iawn chi am fod yn onest. Da ni gyd yn dydyn. Pawb yna ni. Hyd yn oed y bobl sydd yn trio'i gorau i fod yn dda, da ni dal yn mynd i allu gwneud pethau da ni ddim fod i, da ni'n mynd i ddeud pethau anifyr, da ni'n mynd i wneud pethau dylsyn ni ddim, da ni'n anwybyddu Duw. Ac fel oedden ni'n sôn, y person enwoca yn y Beibl ydy Iesu. Y person pwysica yn y Beibl ydy Iesu. A nath Iesu ddod i'r byd am reswm arbennig yndo. Chi'n gwybod pam? Da chi'n meddwl bod Iesu wedi dod i'r byd achos oedd eisiau trip bach? Fel o'n i'n digwydd bod yn Pringles Stanwyr Pwll ddoi. A mae yna fysus mawr yn dod i Pringles Stanwyr Pwll hefo pobl o bell jyst yn dod i weld Llanwyr Pwll a mynd ww ac yn sbio ar yr enw hir. Chi'n meddwl bod Iesu wedi dod i'r byd jyst er mwyn cael gweld beth sydd yma? Beth ti'n meddwl lle? Nath o ddod yma i'n achub ni. I ddelio hefo'r pethau drwg y pechoda da ni wedi wneud trwy farw ar y groes i dalu'r pris y gosb dylsa ni fod wedi cael yn lle ni. A mae yna adnod
Yn y Testament Newydd, na ni'n nidio dros yr ail un. Nidio dros yna. Mae yna adnod yn y Testament Newydd yn un o lythyrau Paul sydd yn deud fel hyn. Chi weld o fyny ar y sgrin. Mae beth sy'n cael ei ddweud mor wir a dylai pawb ei gredu daeth y Meseia, Iesu Grist, i'r byd i achub pechaduriaid. A dyna di'r term am ni, pawb ohona ni sydd yn gwneud pethau ddylsyn ni ddim pechaduriaid. Ond daeth Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a mae Paul sydd wedi sgwennu'r llythyr yn deud, a fi ydy'r gweitha ohonyn nhw. Pan da ni'n darllen am bobl ddrwg yn y Beibl, mae o'n dysgu gwersi ni, ond y person pwysica yn y Beibl, da ni'n gallu trystio yn y fo na fo sydd wedi dod i'n achub ni. O'r galon sgynno ni, y galon honno sydd yn aml yn hunanol, y duedd yna ni i wneud pethau sydd ddim wrth fodd Duw y pechoda hynny. A dyna pam bod Iesu mor bwysig ac mor ganolog i'n ffydd ni. Ac felly pan ydym ni'n darllen am bobl ddrwg yn y Beibl, da ni'n sylweddoli, achos bod yna gymaint o drygioni yno ni, mhobl eraill yn y byd, dyna'n union pam bo Iesu wedi dod, a dyna pam ydym ni yn caru ac yn canmol Iesu Grist gymaint. Fo ydy'r unig un sydd yn mynd i wneud y cyfan yn iawn yn y diwedd. Da ni'n gorfod trystio yn y fo, rhoi yn ffydd yn y fo fel y person enwoca, yr arwr i bob Cristion. Achos pwy ydi o a be mae o wedi wneud trwy gariad. Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl i ista. Da ni'n mynd i ganu emyn sydd yn sôn am yn gobaith ni yn Iesu Grist. Ac yn ystod yr emyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ia? Felly, be ydy unig sail ein gobaith ni fel Cristnogion? Mae'r emyn yn deud, cyfiawnder Crist a'i waed yn lli yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth ar Grist, y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o wnaf. Dwch ni godi i ganu. Crist a'i waed yn lli, yw unig sail fy ngobaith i. Nid ymddiriedaf yn fy nerth, ond yn ei enw ef a'i werth. I'r Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o wnaf. Angyddiar twellwch wyneb Duw, fe bwysaf ar eira sy'n driw, ac Gyddiar twellwch wyneb Duw, fe bwysaf ar eira sy'n driw, ac ymhob storm a thywydd cas, fy angori fydd Duw bob gras. Ar Grist y gadarn graig y saf, ar bob tir arall sydd o wnaf. Cyfamod Crist a'i air a'i waed, fi'n gryfder pob storm ac aed. Pan fy enau di yn wan, baith i am rhan, ar Grist y gadarn graig y saf.
Dwch ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn diolch am gyfla fel hyn bore yma i gannu clod i ti, i ryfeddu at gyfiawnder Crist, a'i aberth a'i waed o drosom ni. I ddiolch arglwydd bod ni yn euog, yn bod ni hyd yn oed yn ymdrech penna yn mynd i fethu yng Nghrist bod na ddiogelwch, yng Nghrist oherwydd ei waith o bod na heddwch, bod na faddeuant, bod na dderbyniad i ni fel plant anwyl i ti am byth. Ac o Dduw, da ni'n clywed hynny mor aml, ond da ni'n gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn pwyso arna ni hyfrydwch reality hynny. Bod na waith wedi cael ei wneud drosom ni. Bod na orffen wedi bod a delio un waith am byth ar yr rhwystyr yna bydda heb ddelio ag o yn gwahanu ni oddi wrtho ti'n dragywydd. Yn rhoi y pellter a phwysol yna achos dy fod ti'n sanctaidd ac yn gyfiawn a bod ni ddim. Da ni'n diolch bod na ffordd felly wedi cael ei hagor, ffordd ogoneddus trwy waed Crist i ni ddod ata ti, yr un sydd wedi'n creu ni, yn eofn ac yn hyderus. A da ni yn gweddio o arglwydd y byddi di trwy gyfrwng y gwasanaeth, hyd yn oed trwy gyfrwng yr ysgol Sul y byddi di'n bendithio ac yn arwain yn calonna ni, yn heneidia ni i drysori Crist uwchlaw popeth arall. I ymhyfrydu yn pwy wyt ti fel tad, mab ac ysbryd glân a be yr wyt ti wedi wneud ac yn wir be yr wyt ti wedi addo y byddi di yn ei wneud. Yn casglu dy ddefaid yn ddiogel i'r gorlan. Yn dod â nef newydd a deiar newydd lle fydd cyfiawnder yn cartrefu. Yn creu creadigaeth newydd trwy waith dysbryd. Lle mae'r hen bethau wedi mynd, yma'r newydd yma. Arglwydd, adeiladan ffydd ni, nid yn unig i ddal gafal yn y gwirioneddau yma, ond i ni fod yn dyheu am gael profi mwy o'r berthynas dragwyddol honno rwan, wrth i ni edifarhau, wrth i ni ymddiried yno ti, wrth i ni droi ata ti'n gyson mewn gweddi. Arglwydd, da ni isio ymwneud dyfnach hefo ti. A da ni isio gallu dod yn ostyngedig a gofyn arglwydd i ti weithredu trwy dysbryd fel da ni wedi ganu yn barod. Gweithio ar yn calonna ni fel yn bod ni yn gorlifo o'r llawenydd, o'r syched yna am gael bod yn debycach i Iesu Grist. A da ni'n gweddio hynny, nid yn unig dros da ni, am cyd-aelodau yma ym Mangor a'r cyffinia, ond da ni hefyd yn gweddio hynny am dy bobl di ledled Cymru, ledled Ewrop, ledled y byd. Yn dyheu y bydd gwaith pwy wyt ti trwy dysbryd glân yn dod a ni yn debycach i Grist a bod hynny'n dystiolaeth gryf yn y cymunedau rydyn ni'n byw. Dy fod ti yn dduw byw. Dy fod ti ar waith hyd yn oed heddiw ac na nid dim ond Duw y gorffennol wyt ti, ond dy fod ti'n dduw y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. O Dduw, da ni hefyd yn cyflwyno i ti yr amgylchiadau gwahanol, da ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Dros yr wsos, da ni wedi cael yn brawychu yn clywed y newyddion am y drychineb awyren a'n India. A'r braw i ni ydy bod ni wedi cael brawd o'r India hefo ni yma Sul dwytha, yn sôn am dy waith di yn y rhan honno'r byd. Arglwydd i'r teuluoedd sydd wedi cael ei darnio, y rhai sydd ddim yn gwybod lle i droi, da ni'n gweddio y byddi di yn dod yn agos atyn nhw. Y bydd dy bobl di yn yr India yn gallu dangos bod na gysur, bod na graig gadarn a diogel, hyd yn oed pan mae pob peth yn ymddangos fel bod nhw ar chwal. Ac arglwydd, da ni'n gweddio, nid yn unig am y sefyllfa honno yn yr India, ond da ni'n meddwl am yr hyn da ni'n ei glywed ar hyn o bryd yn y dwyrain canol, yr ymosodiadau ar dial rhwng Israel ac Iran, a da ni'n gweddio arglwydd y byddi di yn ymyrryd, y bydd na, yn hytrach na
gwaith dial a mwy o fwriad i ladd ac i ddinistrio y byddi di'n tynnu y rheolwyr a'r arweinwyr yn ôl mwyn dod i gymod. Arglwydd, mae'r sefyllfa yn ddryslyd a da ni'n gwybod bod yna resymau hanesyddol dros yr amheuaeth a'r casineb, ond da ni'n gweddio y byddi di ar waith yn y sefyllfa honno. Ac yn agosach at adra, arglwydd, da ni'n ymwybodol bod yna nifer o'n plith ni yn mynd trwy amser o bwysa, o ofna, o ansicrwydd, boed hynny oherwydd sefyllfa gwaith yn y brifysgol. Arglwydd, da ni'n gwybod bod yna nifer yn wynebu aroliadau, ella bod yna broblemau efo teulu, efo gwaith, efo iechyd. O Dduw, da ni eisiau cyflwyno'r pethau mae i gyd i ti, yn gofyn y byddi di'n yn helpu ni i ymddiried yn hunin i ti yn y sefyllfaoedd hynny. A gweld bod dy efengil di, bod darweiniad di, dy bresenoldeb di, yng Nghrist trwy'r Ysbryd Glân yn gymorth i ni i ddelio ar union amgylchiadau hynny. Felly i dy bobl pro ddoethineb, pro heddwch, pro ymwybyddiaeth ddyfnach dy fod ti yna hefo dy bobl. A bod yr addewid hwnnw yn wir ac i fod yn reality mwy a mwy i ni pan da ni da angen di fwyaf. A da ni'n gweddio arglwydd hyd yn oed trwy hynny, bydd rhai o'n cwmpas ni sydd ddim yn credu yn gweld, yn sylwi ac yn gofyn iddyn nhw i hunin. Pam bod yn y bobl yna obaith pan maen nhw'n yr un sefyllfa fi? Pam bod nhw yn gallu bod yn gariadus, yn amyneddgar? Pam bod nhw yn gallu wynebu amgylchiadau anodd yn wahanol? Arglwydd, da ni am i hynny fod yn dystiolaeth i pwy wyt ti a sut yr wyt ti yn cynnal dy bobl, a sut mae'r efengil yn gwahodd rhai sydd ddim eto'n dy nabod di i ddod i brofi hyfrydwch, cael Crist yn arglwydd ac yn waredwr dros nhw eu hunain. Felly o da, gwrando yn gweddia ni y bore yma, os gweli di fod yn dda. Gweithia yn plith ni. Da ni'n gofyn hyn i gyd. Trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr, yr un a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd wrth ddweud. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r den, deled y deyrnas, hwnelwer dewyllus, megis, felly ar ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein pledion, fel y maddeuwn ninnau un dyled. Eithir gwared ni rhag drw, caniseiddo ti yw'r deyrnas, a'r merth, a'r gogoniant, oes oesoedd. Amen. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed yr ymadrodd, mae pethau wedi mynd o ddrwg i waeth. Yn Saesneg mi fyswn nhw'n deud bod rhywun wedi mynd out of the frying pan into the fire. A mae yn ddisgrifiad o yr sylweddoliad yna da ni'n gael weithiau. O'n i'n gobeithio bysa pethau'n well, ond mae'n ymddangos fel bod pethau'n mynd yn waeth ac yn waeth. Ella bod yna rei yna chi yn teimlo na felly mae yna chi rwan, be bynnag ydy'r sefyllfa da chi yn ei. Da chi'n ofni beth sy'n dod wsos yma, wsos nesaf. Yn sicr, dwi wedi gael o yn edrych ar newyddion, a da chi'n gweld pennawd, a chi'n meddwl, dim mwy o hyn. Yn hytrach na pennawd adeiladol cadarnhaol, da chi'n gweld mwy o broblemau, mwy o dywyllwch. Mae'n gallu digwydd yn genedlaethol hefyd, yn dydy. Lle mae pethau yn y wlad yn ymddangos bod nhw'n mynd ar spiral o un problem a diffyg i broblem a diffyg gwaith. Ac o'n darlleniad ni bore yma, dyna da ni'n ei weld ar lefel cenedlaethol, dyma sydd yn digwydd i bobl yr arglwydd yn dilyn marwolaeth y brenin Solomon. Os da chi'n cofio y bregath bythefnos yn ôl, ac ella bod chi ddim, peidiwch yn poeni, na i ddim rhoi recap llwyr i chi, ond bythefnos yn ôl oedden ni'n edrych ar gwymp y brenin Solomon. A'r ffaith bod un brenhinoedd yn mynd â ni ar daith lle mae Solomon yn codi i'r uchafion, lle mae o o'r diwedd wedi gallu uno pobl Dduw o dan i frenhiniaeth o. Ac yr
arwydd bod Duw yn bendithio di bod Duw yn dod yn ei ogoniant, bod presenoldeb Duw yn y deml, mae Solomon wedi adeiladu yn Jerusalem, a mae hyd yn oed y cenhedloedd eraill yn dod i Jerusalem i weld pwy di'r brenin yma. Be di'r doethineb yma'r byd i gyd wedi clywed amdano fo, achos bod Duw yn bendithio Solomon. A da ni'n cyrraedd yr uchafbwynt yna, yn 1 Brenhinoedd 10 ac yn 1 Brenhinoedd 11, mae'r gwymp yn cychwyn. Wrth i Solomon gael yr gormodedd yma o wragedd a gordder chwragedd, y cariadon yma, oedden ni hydo fo oddi wrth Dduw. Oedden ni hydo fo i fod yn rhan o addoli duwiau eraill. A'r condemniad yn 1 Brenhinoedd 11 oedd bod hyn i gyd wedi arwain Solomon i droi oddi wrth yr arglwydd Dduw, fel bod ei galon o ddim yn llwyr hefo'r arglwydd, fel yr oedd calon i dad o Dafydd. Ac erbyn heddiw, 1 Brenhinoedd 12, da ni'n gweld canlyniadau cwymp Solomon yn y bobl oedd yn ei olynu fo, yn y rhai ddaeth yn frenin yn ei lefo. I fab, Rehoboam, sydd yn gwneud smonach o'i benderfyniad mawr cyntaf fo, ar gychwyn 1 Brenhinoedd 12, a y brenin arall, oedd ddim yn perthyn i Solomon, ond nath gael i benodi yn frenin ar wahân i Rehoboam. Mae'n ei roed y llun i fyny ar PowerPoint er mwyn i chi gael gwneud synwyr o hyn. Mae 1 Brenhinoedd 11 a 12 yn disgrifio brenin neu brenhiniaeth pobl Dduw yn cael ei rhannu, yn gwahanu yn ddwy frenhiniaeth wahanol. Dyna pam mae teitl y map yn dweud The Divided Kingdom. Felly mae Rehoboam, y gwelwch chi i lun o'r gwylod, mae o yn frenin ar Juda, a Benjamin 2 yn y gwylod, a'i bencadlys o ydy Jerusalem, ond mae 10 llwyth arall o bobl Dduw yn ffrio ac yn dweud, da ni'n isio Rehoboam yn frenin, da ni'n isio dilyn y drefn yna, da ni'n mynd i gael Jeroboam yn frenin arna ni, ac felly mae Jeroboam yn frenin ar y llwythi yn y gogledd sy'n cael ei adnabod fel Israel. Felly mae gennym ni bobl Dduw wedi rhannu yn ddwy garfan, 2 frenhiniaeth, Israel a Juda. A mae gweddill brenhinoedd yn egluro wrtha ni y brenhinoedd sydd yn mynd i ddod ar Israel a Juda a beth sy'n digwydd iddyn nhw. Cliw bach i chi ar y cyfan di ddim yn dda. Da chi'n mynd i gael y frawddeg yn aml iawn, gwnaeth y brenin fill in the blank yr hyn oedd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. A da chi'n gallu gweld wedyn yn yr ail fap bod na ganolfanna yn cael ei creu ar gyfer y ddwy deyrnas wahanol. Mae Juda yn sticio hefo Jerusalem, achos mae Rehoboam yn fab i Solomon, felly mae yna linach naturiol yn fanna, ond mae Israel, llwytha'r gogledd, yn creu i temla a'i canolfanna i hunan, yn Dan a Bethel fel y clwson ni yn y darlleniad. Felly dyna'r sefyllfa wleidyddol. Dyna y sefyllfa drist sydd wedi dod yn syth ar ôl y brenin Solomon. Mae yna chwalfa yn digwydd, a dros y penodau nesaf y byddwn ni'n edrych arnyn nhw, da ni'n gweld sut mae hynna'n ffiltro trwy pob agwedd o fywyd. Wan i ni, y bore yma, be da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i ystyried 2 elfen. Da ni'n mynd i ystyried sut mae y patrwm da ni wedi weld yn 1 Brenhinoedd 12 yn rhybudd i ni o ran pwy da ni'n ddilyn, y dylanwad ysbrydol yn bywydau ni, achos dyna oedd yn digwydd mi oedd Jeroboam a Rehoboam yn arwain i pobl, fel brenhinoedd, ond da ni ella mynd i dreulio mwy o amser ar pa wersi sy'n ei ni yn y penderfyniadau da ni'n neud, yn y temptasiynau sydd yn dod i chi a fi ynglyn â be di'r dylanwadau ar yn bywyd ni. Wsos dwytha fes i yn Bryn y Groes. Mi oedd na gynhadledd gweinidogion yno, Steff di threfnu hi, ac mi oedd na lwythi o weinidogion yna ar draws Cymru, a lot ohonyn nhw ni ddim yn nabod. Ac oedden ni'n cael cinio, a nes i ista wrth ochr gweinidog, a mae'r rhaid i fi gyfadda, dwi'n cofio enw fo fan hyn, ond
siarad siop, de. Pwy wyt ti? Lle ti'n dod? A wedyn yn sydyn iawn yn y sgwrs yna, mi nath y cwestiwn sy'n codi'n aml pan mae gweinidogion yn cyfarfod i gilydd, be ti'n pregethu yma ar hyn o bryd? A nes i ddeud, dwi'n pregethu trwy un brenhinaeth. A dy Sul dwytha nes i wneud cwimp Solomon. A'i ymateb oedd, A nes i dweud, wel ia, mae o'n tyff, achos dwi'n gwybod beth sy'n dod, a dos na ddim lot o straeon cadarnhaol jolly yn dod. A nes i dweud, a mae hynny'n anodd, dydy, achos fel gweinidog, fel pregethwr, ti eisiau bod yn driw i be mae'r gair yn ei ddeud, ond weithiau, da chi'n gwybod cystal a fi, da chi'n darllen trwy ddarna helaeth, yn enwedig o'r Hen Testament, a chi'n meddwl, mae hwn yn ddigalon. Lle mae'r gobaith? Lle mae'r peth na sydd yn dweud, ia, gwych, mae hwn yn rhywbeth allai edrych mlaen ato fo. A chi'n gwybod beth ddeud y gweinidog wrth ei? Ia, ond da ni angen reality check, dydyn. Dyna be mae'r Beibl yn rhoi i ni. Ella bod ni ddim yn licio fo, ond mae'r Beibl yn aml iawn yn dangos i ni pethau sydd yn mynd i ddod i'ch bywydau chi a fi. Hir am byd da chi'n byw, mwy am byd da chi'n gorfod cydnabod, dydy bywyd ddim yn hawdd. Dydy o ddim yn rhywbeth lle da ni yn hedfan trwyddo fo o un peth da i'r peth nesaf, mae yna heriau mynd i ddod. Dwch ni fod yn onast, mae yna bethau ffiaf ac erchyll yn gallu dod i brofiadau Cristnogion, ond mae'r Beibl yn helpu ni achos mae o'n disgrifio gymaint o'r pethau yma sydd yn dod weithiau. Di'n byd i wneud efo ni, mae o jyst yn ddamwain neu'n amgylchiadau weithiau, yn aml, mae o yn dod achos bod ni wedi gwneud neu deud neu ymddwyn mewn ffordd arbennig achos bod ni'n bechaduriaid. Ond mae'r Beibl yn rhoi y reality check yna i ni allu bod yn onast ger bron Duw a deud, yn hytrach na mae'r Beibl yn llawn o gymeriadau gwahanol iawn i fi, bod ni'n gallu deud, disgrifio dynoliaeth, mae hwn. Dynoliaeth, ia, yn y pethau hyfryd mae pobl yn gallu wneud mewn cariad at ei gilydd, ond dynoliaeth yn drist iawn yn y ffordd ydym ni'n gallu dadfeilio fel cymdeithas. Pan da ni'n deud, dwi'n gwneud be dwi eisiau wneud. Fi sy'n gwybod ora. Dwi'n mynd i fynd ffordd mawan, stwffio pawb arall, gan gynnwys yr arglwydd yr ydw i wedi clywed amdano fo, neu hyd yn oed yr arglwydd ydw i'n smawlio nad ydw i wedi clywed amdano fo yn aml. Felly, be da ni'n gael yn syml yn rhan ddarllenwyd o un brenhinoedd 12 ydy eilyn addoliaeth. Mae Jeroboam yn sefydlu cyfundrefn o addoliad sydd ar wahân ac yn wahanol i be mae Duw wedi ei ddatgan yn glir yn ei air ac yn ei gyfamod. Mae o wedi copïo y gorchmynion Duw a dweud dwi'n mynd i greu fy fersiwn bersonol o hynny mewn ffordd sydd yn ffitio i mi ac i'r bobl yma. Ac ella bod chi'n meddwl, wel ia, nath hynny ddigwydd yn y cyfnod yma yn Israel, ond Rhodri, does o ddim tebygrwydd i ni wneud hynny. Does na neb yng Nghapel y Ffynnon yn mynd i fynd adra a dweud, be am greu delw bach a plygu iddo fo. Ella ddim, ond mae hyd yn oed y Testament Newydd yn rhybuddio Cristnogion rhag eilyn addoliaeth neu idolatry yn Saesneg. Meddyliwch, mae llythyr cyntaf Ioan wedi sgwennu at Gristnogion ac adnod ola llythyr cyntaf Ioan, penod 5 yn Beibl.net ydy blant annwyl, cadwch draw oddi wrth unrhyw beth sy'n cymryd lle Duw yn eich bywydau chi. Blant ymgadwch rhag eilynod. Felly beth da ni'n weld ydy, hyd yn oed i ni, mae o yn rybydd yn bod ni hefyd yn gallu cymryd pethau yn bywydau ni ac yn ymarferol maen nhw'n rheoli. Maen nhw'n siapio ni yn y ffordd y dylia yr arglwydd Dduw, yr arglwydd Iesu Grist, fod yn frenin ac yn arglwydd yna ni yn unig. Felly, dwch ni edrach ar Jeroboam. Dwi'n licio'r enw Jeroboam. Dwi'n siŵr os oes Gweno wedi cytuno ar ei roed o yn enw ar fab tas ni wedi cael un. Ond dwch ni edrach ar Jeroboam. Be mae o wedi wneud ag ystyried pa wersi sy'n i chi a finna. A be di'r atab i ni
pan ydyn ni yn aml yn gweld y pethau, y patrymau yma yn bywydau ni'n hunain. I ddechrau, gai dynnu'ch sylw chi at y ffaith bod Jeroboam wedi gwneud y pethau yma, y gyfundrefn yma o addoli am reswm penodol. A'r rheswm pam sy'n cael ei ddeud yn y darlleniad ydy bod Jeroboam ofn. Bod o methu ymddiried yn naioni Duw tuag ato fo. 1 Brenhinoedd 12, adnod 25. Adeiladodd Jeroboam Sychem y mynyddir Effraim i fyw yno, ond wedyn gadawodd y fan ac adeiladu Peniel. Meddyliodd Jeroboam yn awr efallai y dychwel y frenhiniaeth at linach Dafydd. Os a'r bobl hyn i offrymu yn hir arglwydd yn Jerusalem, yna fe fydd calon y bobl hyn yn troi'n ôl at ei meistr Rehoboam, brenin Jiwda, fe'n lladdant i a dychwelyd at Rehoboam, brenin Jiwda. Mae o'n gwneud y pethau yma achos mae o wedi perswadio ei hun bod y bobl yn mynd i droi yn ei erbyn o a'i laddo a mynd at y gwir frenin Rehoboam. Ac felly, achos bod o yn hollol convinced bod na dywyllwch, bod na ymosodiad yn mynd i ddod arno fo, mae o'n gweithredu mewn ffordd sydd yn trio achub i groen ei hun. Lle, tasach ni wedi darllen trwy 1 Brenhinoedd 11 ac 12, mae Duw wedi rhoi addewid i Jeroboam, dim ond iddo fo aros yng ngair Duw, a bydd yr arglwydd yn ei fendithio fo. Ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae Jeroboam mewn ofn, mae o'n meddwl mae rhaid i mi wneud rhywbeth i sortio'r broblem yma allan. Mae Jeroboam yn ei hanfod yn methu ymddiried yn yr arglwydd. Yn methu ymddiried bod Duw yn mynd i ofalu amdano fo. A dwi'n di awgrymu wrthych chi bod hwnna yn ei hanfod yn reswm dros lot fawr iawn o'n pechod ni. Pam da ni'n gwneud y pethau yna? Pam da ni'n mynd yn ffordd yn hun yn hytrach na mynd ffordd yr arglwydd? Achos da ni'n mynd trystio bod Duw yn mynd i ddarparu. Bod Duw yn mynd i'n cynnal ni os ydyn ni'n glynu yn ffyddlon ato fo. A mae'n gallu dangos ei hun mewn gymaint o ffyrdd gwahanol yn dydy. Chi'n meddwl am peer pressure. Fel Cristion, mae o'n gallu dod, da chi'n rhan o griw o ffrindiau, a mae'r criw o ffrindiau yma yn gwneud rhywbeth, neu'n siarad mewn ffordd arbennig. Ac fel Cristion, da chi'n anghyffyrddus. Ond da chi ofn gwneud y cam o ddweud, dwi'n mynd i wneud hynna, dwi'n mynd i siarad yn y ffordd yna, achos da chi'n ofni, os newch chi gael eich gwawdio, os wneith eich ymddygiad chi mewn rhyw ffordd gwneud chi'n wahanol i'r criw, o no, be wneith ddigwydd i fi wedyn? Fydd gennai ddim ffrindiau, fydd gennai ddim, dwi'n colli allan ar y pethau yma. Da ni'n methu trystio yn naioni Duw yn yr eiliad yna, ac felly mae'n arwain ni i fynd hefo'r criw. Mae'n arwain ni anufuddhau i Dduw achos bod ni ofn. A mae yna esiampla dirifedi yn does. Ac mae o'n gwneud i ni feddwl be ydy'r elfennau yna sydd â'r potensial i ddal gafal yna ni, i fod yn eilunod yn bywydau ni. A dwi eisiau cymryd un yn sydyn achos bod hwnnw yn ganolog i Jeroboam. Be am yr eilyn o lwyddo? Mae rhaid i mi lwyddo, mae rhaid i'r hyn y dwi'n wneud fynd â fi i rwla. Mae'n gallu bod yn eilyn twyllodrus iawn. Achos yn amlwg mae'r arglwydd yn bendithio i bobl, a mae'r Beibl yn dysgu ni sut mae patrwm i ni ydy bod ni yn tyfu, bod ni yn llwyddo yn yr ystyr ysbrydol pan da ni'n dilyn Crist. Ond mor hawdd yn hytrach na yr arglwydd Iesu ydy yr un yr ydyn ni yn ei geisio ac yn ei ddilyn, mae yna swap bach yn digwydd. Lle yn calonna ni go iawn, nid llwyddiant yng Nghrist yr ydyn ni yn chwilio amdano fo, ond just y llwyddiant. Ac mae'r llwyddiant yma, be bynnag ydi o, mae'n gallu bod yn lwyddiant yn chwaraeon, mewn byd gwaith, llwyddiant yn yr ystyr bod eich teulu chi'n gwneud yn dda, mae'r pethau mae gyd yn gallu troi'n eilunod, ond pan maen nhw'n mynd y prif beth, mae'n gallu golygu bod ni'n rhoi yn bryd a'n amser a'n meddwl ni gyd ar y llwyddo. Sy'n golygu os na gwaith ydy'r peth sydd yn gwneud i ni fod isio llwyddo, mae gwaith yn bob peth.
Ac yn hytrach na deud, wel, mae gennau ddyletswyddau eraill, dwi'n methu gwneud y job yna rwan, dwi wedi gwneud yng ngoriau'n barod, da chi'n deud, ond be wneith ddigwydd os na i ddim gwneud hynna? Golli allan. A chyfo, o'n i'n sôn wrthoch chi bod yna enghreifftiau ym mhob man o hyn yn digwydd. Meddylwch am rywun fel Lance Armstrong. Chi sydd yn iau? Chi'n gwybod pwy di Lance Armstrong? Mae'n gymryd hynna fel na. Lance Armstrong yn feiciwr proffesiynol, enwog iawn. Americanwr oedd o. A rhwng 1999 a 2005, mi nath o ennill pob Tour de France. Ac oedd o yn fyd enwog fel y dyn reid y beic cyflyma. Ond, yn ddiweddarach, nath o ddod yn amlwg bod Lance Armstrong wedi twyllo trwy ddefnyddio cyffuriau i wella i berfformiad o. Ac mi oedd hi, fel llwch chi ddychmygu'n sgandal enfawr. A wedyn rhai blynyddoedd yn ddiweddarach, mi nath Lance Armstrong wneud cyfweliad hefo, beth enw hi? Oprah Winfrey, dwi'n meddwl? Lle oedd o'n egluro pam nath o dwyllo, pam oedd o'n rhan o'r scam enfawr yma hefo performance enhancing drugs. A'i atab oedd rhaid i fi wneud hynna mwyn cario mlaen i ennill. Ac oedd pawb arall yn cymryd drugs anyway, so oedd o'n iawn, oedd o'n level playing field. A wedyn ar ddiwedd y cyfweliad nath o ddeud, tos ni'n cael y cyfle eto, so ni'n gwneud o eto, achos ennill oedd yn bwysig. A be oedd ennill yn ei ddysgu weddill y byd achos oedd wedi cael cancer. Felly'r neges oedd o eisiau rhoi allan oedd, dwi'n gallu llwyddo bod fi wedi bod trwy beth anodd. Oedd o'n hollol ddall i'r ffaith na be all and end all oedd ennill. Stwffio tegwch, stwffio cadw at reola, oedd o'n gorfod ennill. Ac felly oedd o'n gwneud pob peth posib yn amlwg bod o wedi torri rheola. Be amdana ni? Hwna di'r cwestiwn anodd wastad. Be di'r peth yna yn bywyd ni sydd ar grym i wneud i ni dorri cyfraith Duw? Gwneud pethau, da ni'n gwybod dylswn ni ddim, ond da ni'n cyfiawnhau o i ni'n hunan achos da ni'n gorfod cael y peth yna. Y llwyddiant yna, yr enw da yna, yr arian, y pethau yma. Y broblem hefo ei lunod ydy maen nhw'n ffug, dim Duw go iawn ydyn nhw. Dyn nhw'n methu yn hachub ni pan da ni mewn angen. Dyn nhw'n methu'n bodloni ni fel da ni'n angen go iawn. O maen nhw'n caethiwo ni. Sawl gwaith da chi wedi siarad efo pobl ynglyn â be maen nhw'n wylio ar teledu? A nawn nhw ddeud brawddegau tebyg i, dwi wedi cychwyn gwylio, dwi'n hooked, maen nhw dweud. Ynddo? Ac yn hytrach na gwylio un rhaglen, achos sut mae dechnoleg mae wedi datblygu, nawn nhw dweud, nes i wylio un season cyfa mewn diwrnod o'n i methu stopio. Ydych chi'n meddwl, oeddech chi eisiau gwneud hynny? Mae'n dal gafal yna ni. Alcohol a gamblo, mae'n ddiddorol iawn sut mae'r cwmnïau alcohol a gamblo yn gorfod rhoi logo bach ar ei cynnyrch yn deud gamble away neu drink away. Pam? Achos mae'r stwff yma a'r potensial i gymryd drosodd yn llwyr. A da ni'n gwybod bod hwnna yn broblem yn cymdeithas ni fel mewn gymaint o lefydd. Ond i ni fel Cristnogion, ella bod ni'n deud, wel, dim alcohol di'r broblem, dim gamblo, dim twyllo fel Lance Armstrong ydy'r broblem. Ella bod yn fersiwn ni ohono fo'n fwy ysbrydol. Ac ella bod o'n cael ei ddangos yn gweddia ni. Be ydy'r peth yna ydych chi'n gweddio amdano fo trwy'r amser a ydych chi'n desbret amdano fo? Dyna'r unig beth ydych chi'n gweddio amdano fo. Wel, eto, mae eisiau ni fod yn ofalus. Mae gweddio yn ddiflino yn beth da i Gristion wneud. Mae'r arglwydd Iesu'n deud byddwch yn dair pan ydych chi'n gweddio. Ond mae yna bwynt yn dod lle da ni hefyd fel Cristnogion yn gorfod deud ond dwi'n trystio yn o ti arglwydd. Mae dy sofraniaeth di yn ddigon hyd yn oed i mi yn y sefyllfa yma. Fel bod ni nid yn deud dwi ddim yn mynd i weddio amdano fo dim mwy, ond da ni'n gallu gweddio mewn ffordd wahanol. Deud, arglwydd, dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd i fod yn dda i mi, ond dwi'n trystio bod chdi'n gwybod yn well. Gna i fi fod yn fodlon arna ti, bod fi'n stryglo hefo methu cael y peth yma, neu stryglo hefo'r sefyllfa yma. Ac mewn cyd-destun felly, mae geiriau Iesu mor hyfryd, ynde?
Luc 11, o'n i'n darllen y bore yma digwydd bod. Luc 11, mae Iesu'n dysgu i ddisgyblion sut i beidio poeni am bethau. A'r ffordd mae o'n annog nhw ydy trwy ddarlun. Luc 11, 24. Ystyriwch y brain, mae o'n deud wrth i ddisgyblion. Nid ydynt yn hau nac yn medi, nid oes ganddynt ystordi nac ysgubor, ac eto y mae Duw yn ei bwydo. Gymaint mwy gwerthfawr ydy chwi na'r adar. Ac yna, mewn rhai adnodau niweddarach, mae'n deud wrth i ddisgyblion, gwrandwch yn un. Peidiwch ag ofni ym mhraidd bychan. Oherwydd gwelodd eich tad yn dda i roi chwi'r deyrnas. Da chi yma bore yma wedi trystio yn Iesu Grist fel eich gwaredwr chi? Da chi wedi rhoi eich bywyd iddo fo? Da chi wedi profi i ras a'i gariad a'i faddeuant o? Trystiwch pob peth iddo fo. Achos os da chi wedi dod i berthynas fywiol a Iesu Grist, mae yna addewidion rhyfeddol o hyfryd wedi deud yn ei air. Gaid yn eich sylw chi yn ail yn sydyn hefyd i sut mae hyn yn dangos i hun yn ymarferol. Mae Jeroboam yn gweithredu mewn ffordd sydd yn gyfleus iawn. Nathoch chi sylwi o'r darlleniad? Bod Jeroboam yn deud wrth i bobl o sydd... Elli di roed y map yn ôl i fyny, please. Y bobl sydd yn y gogledd, sut nath o ddeud wrthyn nhw, da chi'm angen mynd i Jerusalem, a'n anghyfleus i chi fynd lawr i'r de. Sbiwch, cwbl da chi'n gorfod wneud ydy, ewch i Bethel neu ewch i Dan. Dwi wedi gwneud temlau chi'n fanno, mae'n haws i chi. Peidiwch â boddro fo'r daith hir na lawr i'r de. Dwi'n mynd i roi peth cyfleus i chi. Ac mor aml mae eilyn addoliaeth yn teimlo yn fwy cyfleus. Mae'n ffitio mewn yn well efo pwy dwi a be dwi'n licio. Ond mae gair Duw yn dangos i ni y ffordd o ddilyn Iesu Grist, y ffordd o ufuddhau i Dduw. Fydd o'n aml ddim yn gyfleus. Ond da ni, os da ni wedi credu'n Iesu Grist, yn trystio i ddaioni fo i ni. Bod ei ffordd o yn rhagorach ac fwy lles ni, hyd yn oed os nad ydyn ni'n gweld sut yn y rwan hyn. I dilyn Iesu Grist ddim i fod yn gyfleus. Felly gofynnwch i chi'ch hun, fel ac yr ydw i'n gorfod wneud. Os da chi'n mynd lawr ryw drywydd lle da chi'n deud, wel, be sy'n gweithio i fi ydy edrych ar y fideos YouTube yma. Dwi'n licio'r pregethwr yma, a mae'n gweithio i fi. A wedyn da chi'n meddwl, mae'n haws gwneud hynny na gorfod codi ar fore Dydd Sul a troi fyny a delio hefo a cyfrifoldeb yna. Dwi'n eisiau gwneud panad ydw. Mae'n hasl. Mae well gyda i gael yng nghapel yn gyfleus. A dyna sgwrs gysi sawl gwaith yn ystod Covid. Mae'n fwy cyfleus i ni. Mae'n gret. Da ni'n gallu gweld chdi, Rhodri, a da ni dal yn pyjamas ni ar y soffa. Mae'n gret. Ond ydy hynny lles? Ai dyma ffordd Duw? Achos beth sy'n digwydd yn fama ydy bod na swap yn cael ei wneud ynddo. Ffordd Duw o addoli yn cael ei dynnu ffwrdd a ffordd ddynol o addoli. A dyna sydd yn ganolog eto i eilyn addoliaeth de. Y swap yna, rhoi rhywbeth yn lle be mae Duw wedi rhoi yn y canol. A mae'n cael ei rybuddio yn Jeremia 2:13, y darlun trawiadol hwnnw. Yn wir, gwnaeth fy mhobol ddau ddrwg. Fe'n gadawsan ti ffynnon y dyfroedd byw, a choddio iddynt ei hunain pydewau toredig na allant ddal dŵr. A ni'n gwneud hynna. Ac yna i gyfiawnhau o. Pan fyddai'n mynd at y deintydd, dwi'n gallu bod yn eitha diamynedd, mae rhaid i fi gyfadda, achos y peth cyntaf dwi'n gael ydy holiadur meddygol. Dwi'n gwybod os da chi'n cael yr un peth, ond yr un holiadur ydy bob tro. A dwi'n gorfod atab yr un cwestiynau bob tro. A dyna pam dwi'n mynd y ddiamynedd. Wyt ti wedi bod yn ysbyty? Nadw. Wyt ti'n allergic i'r ffisig yma? Nadw. Be di pwynt? Be di pwynt? A wedyn, taswn ni'n bod chydig bach yn fwy call ac yn meddwl, mae'r cwestiwn yna o wyt ti'n allergic i'r feddyginiaeth yna i rai pobl yn allweddol, yn dydy. Dwi'n mynd allergic i feddyginiaeth hyd yn hyn, fel gwn i. Ond os ydych chi, mae cymryd y feddyginiaeth anghywir
yn mynd i greu llanast i chi yn dydy. Y peth sydd i fod i'ch gwella chi, mae'n mynd i'ch lladd chi, potentially. Felly mae rhaid i chi gael y peth cywir. Ac yn ysbrydol, mae'r union rhyw fath yn wir i chi a fi. Da ni angen yr union feddyginiaeth gywir i'n cyflwr ni, a mae o ond i'w gael yn Iesu Grist. Dydy rhywbeth sydd yn swnio'n debyg neu yn ymddangos fel bod o'n mynd i wneud yr un gwaith ddim yn ddigon da. Wneith hwnna'n lladd ni yn ysbrydol. Be da ni angen ydy reality, gras a chariad Duw yn Iesu Grist. Trwy i airo yr ydym ni'n dod i ddeall be ydy hynny. Yn achos Jeroboam, mi ath o'i ffordd ei hun i ffitio mewn hefo be oedd yn gweithio iddo fo. Yn ola, da ni'n gweld, na'r hyn sydd yn ganolog i'w eilyn addoliaeth o ydy fo ei hun. Tas ni yn rhoi pennawd i'r pwynt ola, y pennawd fysa fi. Rhwng adnodau 31 a 33, 8 gwaith yn yr Hebraeg gwreiddiol, mae'r gair, y gair am gwneud neu gwnaeth yn cael ei ddefnyddio. Gwnaeth Jeroboam hyn, gwnaeth Jeroboam llall. Adeiladodd Jeroboam hyn, adeiladodd Jeroboam llall. Mae fel tasa'r awdur yn trio pwysleisio, mae di colli golwg ar pwy di arglwydd o. Mae di colli golwg ar drefn Duw. Yr unig beth sy'n cyfri iddo fo ydy be mae o yn ei wneud a be mae o isio i wneud. A mae o'n feddylfryd cyfoes iawn dydy. I can do it. Bedy'r cymal? You do you. Just gnewch o a rhowch chi'n yn llwyr iddo fo. Felly mae disgyblion Crist i fyw na chi. Ond eto, da ni'n gwybod bod o'n dentasiwn. Tybed sawl gwaith ydych chi, fel fi, dwi'n siŵr, wedi canolbwyntio gymaint ar un sefyllfa, un broblem, un issue, nes ydych chi'n anghofio pethau lot pwysicach. Ydych chi'n anghofio doethineb gair Duw i chi, achos ydych chi'n obsessed hefo'r peth yna sydd angen ei sortio. Y diffyg yna, ella, ydych chi'n brwydro ni erbyn o. A da ni'n meddwl na ni, wrth ganolbwyntio, wrth weithredu, sy'n mynd i sortio pethau allan. Mae gair Duw yn annog ni i fod yn llawer mwy gostyngiedig yn dydy. Yn hytrach na dyfeisio pethau o'n meddwl neu'n calon yn hunin, da ni am ein calon ni fod wedi uno ar arglwydd, fel bod gair ac ewyllus Duw yn siapio yn ymatab ni i gyfnodau anodd. Yn siapio sut ydym ni yn gosod yn blaenoriaethau. Felly ella bod pawb yn lle gwaith ni yn gwneud yr shortcuts yma. Ond da chi, os da chi'n perthyn i'r arglwydd Iesu, yn gwybod, bod na elfen o ddoethineb ddynol yn hynny, da chi yn ddisgybl i'r Duw byw. Ac felly mae yna ffordd ragorach i chi. Ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, mynd â di Arhebion 3. Paid â dibynnu ar dy ddeall dy hun. Cydnabydda ef yn dy holl ffyrdd, bydd ef yn sicr o gadw dy lwybrau'n union. Paid â bod yn ddoeth yn dolwg dy hun, ofna'r arglwydd a chiliad i wrthrwg. Sut da ni cymhwyso hyn i ni'n hunain? I ddechrau, dwi'n meddwl mae rhaid i ni fod yn agorad i'r ysbryd glân i bwyntio allan yr elfennau yma eilyn addoliaeth yn bywyd ni. Gai ddeud wrthych chi, achos dwi wedi gweld yn fy mywyd fy hun, y peth perycla i'r Cristion ydy meddwl, o dwi'n ffain. Problem i rywun arall ydy hwn. Mae angen iddo fo, mae angen iddi hi wrando ar y bregaeth yna, o dwi'n ffain. Gadwch i'r ysbryd glân wneud y gwaith yna o'n argyhoeddi ni. A byddwch yn ddigon gostyngiedig i ddeud, mae siŵr bod fi wedi cymryd cam gwag. Dwi'n siŵr bod na bethau yn fy mywyd i, dwi'n rhoi gormod o le iddyn nhw. Duw yn dda, trwy ysbryd glân, mi wneith o ddangos y pethau yna i chi a dangos sut yr ydym ni edifarhau a troi at Grist am faddeuant. Ond yn fwy tymor hir, yn fwy rheolaidd na hynny, y ffordd i ddelio hefo eilyn addoliaeth ydy bod ni yn y ffordd orau wedi cael yn hudo gan yr arglwydd Iesu hyn. I berson o, i achubiaeth o, i ddarpariaeth o ar yn cyfar ni. Byddwn ni'n canu emyn yn nes ymlaen, emyn gan Pantycelyn.
sydd yn sôn am bod gweld Iesu Grist, gweld y gwaed, yn golygu bod pob eilyn, pob temtasiwn, pob gelyn, fel tason nhw'n disgyn dan I draed o. Dyn nhw'n ffigro di mwy. Pam? Achos bod Pantycelyn wedi cael y fath olwg ffydd ar Iesu Grist, fel bod o'n besotyd hefo fo. A bod Crist wedyn yn y lle canolog, bod croes Crist yr unig meddyginiaeth, a bod pob peth arall, nid yn unig yn second rate, ond yn ddim mewn cymhariaeth. Sut ma'ch perthynas chi hefo Iesu Grist bore yma? Lle bod yna rhain chi yma, a mae Iesu yn rhywun da chi wedi clywed I enw fo, ond mae rhywun pell I ffwrdd. Mae yn rhywun yr ydych chi'n gwybod beth ydych chi fod I ddeud amdano fo, ond ydy'r reality ddim yna. Mae Crist yn galw chi I ddod ato fo, I fod yn blentyn, I fod yn ddisgybl, I fod yn ffrind trwy ffydd. Da ni'n trystio yng Nghrist a'i waith gorffenedig ar y groes, a mae Crist yn ei ras yn derbyn ni ato fo ei hun. Ni os da chi wedi trystio yng Nghrist a da chi'n teimlo'r tensiwn yna yn eich calonna lle mae yna bethau yn tynnu'ch sylw chi, cymrwch amser I feddwl am pa mor hyfryd ydy Iesu. Pa mor unigryw ydy Iesu a mor rhyfeddol ydy gariad o, nid yn gyffredinol I bobl, ond I chi, fel unigolyn, chi, mae o'n gwybod am eich pechod chi'n well na chi'ch hun. Chi a fi, mae o'n gwybod sawl blewyn sydd ar eich pen chi rwan. Ac os fyna lai fory neu wsos nesaf. Dyna pa mor dda mae'n chnabod chi a fi. O'n I yn ystod cyfargweddi nos Fercher yn sôn am ddarlun oedd Paul yn ei ddefnyddio o fyd amaeth neu byd garddio. Yn sôn am hau. A ddoe, mi nes I a Gweno fentro I blannu coedan yn gardd ni. Coedan geirios. Felly, gan I weld os fydd I dal yna mewn 6 mis, neu os fydd yna broblema. Ond yr egwyddor wastad pan da chi wedi plannu rhywbeth neu mae gennych chi gnwd, ydy mae yna 2 broses does. Yn gyntaf, mae rhaid I chi drin mynd i'r afal ar pethau sy'n gallu bod yn niweidiol i'r hyn da chi wedi blannu. Felly, da chi eisiau chwynnu, da chi eisiau sicrhau bod unrhyw afiechyd ddim yn mynd I ymosod ar y peth da chi eisiau iddo fo dyfu. Yr un fath y mywyd y Cristion. Trwy y Testament Newydd, mae yna anogaeth, ewch i'r afal, rhowch bechod I farwolaeth yn eich bywydau chi. Ond un elfen di hynny. Yr ail elfen ydy rhowch wrtaeth, rhowch faeth, rhowch fwyd i'r hyn sydd wedi blannu mwyn iddo fo ddwy'n ffrwyth. Y gwrtaeth, y maeth, yr hyn sydd yn mynd I ddod â ni I ddwy'n ffrwyth, ydy addoli'r arglwydd Iesu. Ymhyfrydu yn I groeso, gweld y trysor ag ydy Iesu I chi a fi, a diolch bod hynny yn mynd I fod yn ddigon I ni. Be bynnag ydy'r amgylchiadau a ddaw i'n rhannu. A dim jyst fi sy'n dweud hynny. Mae'r Beibl yn ei gadarnhau o. Effesiaid 3. Gweddi Paul. Boed I chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen i'ch bywyd gael eich galluogi I amgyffred ynghyd a'r holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw I fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygirch chi I gyflawnder I dat holl gyflawnder Duw. Dwi am weddio, mi ganwn ni ac yna mi ddown ni at fwrdd y cymun I ddiolch am sut mae cariad Duw yng Nghrist wedi amlygu yn aberth Crist. O Arglwydd Sanctaidd, diolch I ti am dair, diolch I ti bod air di yn addas ar gyfer cymlethdod yn bywyd ni. Please helpa ni I trwy arweiniad dysbryd I allu delio ag eilunod a themtasiynau I wiro oddi wrtha ti a dy ffordd. Ac ysbryd sanctaidd yn yr un ffordd, dangos Crist yn gliriach I ni. Sut I ni brofi o gariad, y gariad di yng Nghrist yn fwy difn, a gad I hynny yn newid ni wrth I ni gerdded hefo ti. Ni'n gofyn hyn clod I Iesu Grist. Amen. Dwch I ni ganu yr emyn felly. Yn y naist yn of dan, perffeithiaf dan y nef, ni all y moroedd mawr
ddiffoddi monoef. Dy lais, dy wedd a gweld dy waed sy'n troi'n elynion dan fy nhraed a'r pennill ola. Wel, dyma'r gwrthrych cyn yn hen air Cymraeg am hyfryd neu gwych, dyma'r gwrthrych cyn, a dyma'r awr a'r lle, cysegraf i fy hun yn gyfan iddo fe. Ffarwel, ffarwel, bob eilyn mwy, mae cariad Iesu'n brech na hwy. Ieithiaid 11 gan ddeud, oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Wnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, yn sicr ar ôl i ni fod yn canu am weld Crist a hyfrydwch cariad Crist. Bwrdd y cymyn sydd yn dangos i ni mewn pethau gweledol be mae'r cariad yna wedi olygu. Y bara sydd yn dangos i ni gorff Crist wedi ddryllio ar y groes. Y gwin sydd yn waed Crist, yr un perffaith oen dinam Duw wedi cael ei golli ar y groes. Nid oherwydd i fod o di pechu, ond oherwydd yn bod ni wedi pechu. A bod mawredd cariad Duw yng Nghrist ar groes Calfaria hefyd yn dangos i chi a fi pa mor ddifrifol ydy'r pechod yr ydyn ni'n euog ohono fo, y cyflwr mae pob un o'r ddynoliaeth heblaw Crist
yn wynebu ac yn gorfod cario y baich hwnnw. Ar y groes, y talwyd y pris. Yng Nghrist oherwydd i farwolaeth a'i atgyfodiad o yn unig y mae'r feddyginiaeth i chi a fi. Dyna pam yr ydyn ni'n dod, nid yn sorted at fwrdd y cymyn, ond da ni'n dod yn ostyngedig, yn cyffesu neuogrwydd, yn pechod y frwydr yma hefo eilyn addoliaeth, ond yn diolch bod Duw trwy Iesu Grist, i fab annwyl, wedi gwneud rhywbeth tyngedfennol, fel y gallwn ni wrth drystio yng Nghrist, gael maddeuant, gael yn derbyn, gael bywyd tregwyddol. Felly dowch, os da chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu ac yn trystio yno fo, ia, bod na struggles, bod na frwydr, dowch i gael eich adnewyddu. Dowch i ildio i'r arglwydd Iesu wrth gymryd y bara a'r gwin. Os nad ydych chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu, swn i'n gofyn i chi beidio cymryd cymyn, a fyswn i'n pledio arnoch chi i droi at Iesu Grist mewn ffydd. I chi sydd yn iau, mynwch sgwrs hefo mam a dad neu'r oedolion sydd hefo chi, ond da ni eisiau dod yn sylweddoli beth da ni'n neud wrth gymryd cymryd. Da ni eisiau holi ni'n hunin a dod efo'r agwedd gywir. Da ni am rannu y bara a'r gwin, mi newn ni gydwyta a chydyfed efo'n gilydd. Ond wrth i'r elfennau gael i rhannu, da ni am canu Iesu Grist myfyriaf ar y daberth di. Cyn i mi ofyn i rhai o'ch chi sy'n mynd i helpu fi fod ymlaen i rannu'r elfennau, dwch ni weddio. Arglwydd, da ni eisiau tawelu ger dy fron di rwan. A gofyn i ti yn harwain ni. I ti ddelio a'n calonna ni. I ti siapio'n meddyliau ni. I ni fod yn ymwybodol o fawredd dy gariad di yn aberth Iesu Grist. Cyn i dderbyn o ffrwyth yr aberth honno. I ni'n hunain. Iddo fo yn newid ni am yr wythnos sydd yn dod, i ddelio hefo beth sydd o'n blaenau ni. Diolch i ti, Arglwydd, am dy ras a dy gariad. Arwain i rwan, os gweld i fod yn dda trwy dysbryd, wrth i ni ofyn hyn, yn enw ac yn heiddiant Crist. Amen. William, Eirin, sa chi'n dod ymlaen? Tra da ni yn canu Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di, ildiais ti bopeth a marw i mi, lawer tro rhyfeddais di ti fachu bi, meddyliau fel hyn, daw i'n cof.
Cymerodd Iesu fara. Ac wedi diolch, fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiamadferth wedi marw dros yr anniwiol. Prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Diolch Arglwydd Iesu am dy gariad, am dy aberth. Diolch dy fod ti trwy dy ysbryd yn parhau hefo ni, a dy fod ti ar yr orsedd yn eiriol trosom ni a ni'n wan. Arglwydd, ni di barhau i weithio a dyfnhau dy waith ynom ni. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddwn ni'n cael dy weld di yn fwy hyfryd, yn trysori dy aberth di fwy fyth, ac yn diolch bod gynnon ni trwy ras iachawdwriaeth iechyd tragwyddol oherwydd dy fod ti wedi dy gosbi drosom ni. Ni'n gweddio felly, Arglwydd, wrth i ni orffen rwan y byddi di trwy dy ysbryd yn parhau siarad efo ni, yn delio â'n calonna ni, sydd ar duedd yno i grwydro wastad ynddyn nhw. Trigar ha felly. Gweli di fod yn dda, a maddau ni bob pechod a bai. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gydam ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.